No hanti ko kono mo ɗo taw ko. Depuis 17 heures, on l'a mis rappel. Yoni. Allô? Allô? Vous allez bien? Ça va très bien. Non, c'est, non, ko Monsieur Sarr, Monsieur Sarr. Ah, Monsieur Sarr, ah, je me trompe, ouais, oui, c'est ça, Monsieur Sarr, quoi. Oui. Ah. En fait, ko kanko woni ɗo, wonɗo binde ka, wonɗo ka juulirde ɗo. Binde ka juulirde ka amen ɗo. Ah, o étage on kadi. Étage carreau blanc on, o tôle rouge. Voilà, voilà, ɗon tigi. Ah, ko hela ɗon hoɗirɗo? Ah, mbeɗa ko télé ɗon mi woni. Ok. Bon, en fait, oui. Ah, ok, haray ko déplace ko jooni faa ɗon, yaha ka suudu faa ɗon jooni. Yahugol lan, si mi faamaali ka, ay, si mi faami moƴƴa, sa feƴƴi raayewal ngal, ka premier carrefour, sa feƴƴi premier carrefour, ka deuxième carrefour on ɗon. Ah, à gauche, mais, ah. Preuve on. Ok. Aw, ko jooni ɗo mi déplace to, mi yaha mi tawa on ka restaurant on ɗon ka. Ok, jooni, mi sikku ko numéro ma noddirɗaa lan ɗo ka. Jooni no mi hewtiri. Non, non, mi aray jooni. Si neeɓi, neeɓi, ha, okkan 15 minutes quoi. Si mi hewtii ɗo, mi noddii ma, si Allah jaɓi. Ay, sa arde na. Awa, awa. Hey. Ko fii seeɗa. Ko in, ka. Allô? Oui. Awa, yo waɗu 180 000. Hey, ko. Woni ko ɗaɓɓe moto. Jooɗii taw fowtoɗaa seeɗa. A wonata fowtoɗaa goɗɗum. Accee ko mi yahata, ko mi noddaa, ko mi ara. Hey, ko. Hiɗa anndi si tawii na piège ɓe faalama quoi. A jooɗotaako taw fowtoɗaa haa nganndaa ko honɗum. Ɗo hay so ko piège mi tombay makko, kono mi yahay. A yahay tun? Aïcha, accu mi yaha na. Accu mi yaha. Tout à l'heure, je viens. Hiɗa mari ɗo ka mo réglanton lan. Woodi Alla yalta. Il vient juste de sortir. Suivez mo hanko o yewtoyi wandon ko mo o yaltani. Conflit on ka ɗon. Si on échoue, hara on échoue. J'ai quelque chose à faire avec. Si on échoue, non, hara na marani on kadi. preuve qu'il faut, tu vas l'avoir. Anndi ɓe makko on faamondiri ka. Et puis, anndi min si ko min wonde wontere mon ma itti kan, faama moƴƴa. On seede so tawi mi henndu ko mo ara ko terre à terre, ta yaw kadi na ɓeydu mbuɗɗum. Kiikiiɗe ɗo yaa yiɗen, anndi min yiyaani taw. Sinon, fii on projet ɗo, si en keeti affaire on lanni, sel ɗum ɗon. Lanni ɗum ara gasi. Si en gayni keetugol affaire on lanni, sel fii ɗum ɗon. Voilà. Ɗum dala ko ɓurani, ɗum dala ko ɓurani. Abba Berna Diallo. Ɗum dala ko ɓurani. E jokku jaggi ɗi moƴƴi. Dari saro, dari. Ɗa feeti. Simple balare no haalirana men ɗo no haali. Daaru ka feete woni. Quoi, eh. Tije ko marɗa kon, ko ma yalta. Si yalta, a yalta. Ra daaru, wala daaru no nder ɗon. Simple traite jo quoi, no ara ɗum ɗum no wona ɗo. A sikkude Conakry ɗo, en nangi ɗo. Hey, hey, hey. Pardon, pardon. Yalti téléphone ma, téléphone ma. Yalti téléphone. A yalti Pierre ko ƴettira kon Pierre o. Yalti. Yalti mo lutti. Hey, hey, yalti. Balaaje ko no ara ɗuman noon ɗon ɗo. Sigude ɗa feeti. Itti ɗo mawni yaade, itti ɗo mawni. Itti ɗo mawni yaade. Itti ɗo la, ay, kay tata, itti ɗo la pion. An sara, itti ɗo la pion. Itti ɗo la pion. Silence, ça va, pas de mal, tiens. Itti centre ma, itti centre, itti centre. Itti ɗo. Hey. Ittu. Ittu. Ɗaw la ngon defre ya gallo. Ɗanndi ko mo ɓe ko tappa, ɗanndi fiyam min ɗo. Ittu, ittu. An sara, ittu. Waalo, waalo. Awa, waalo. Ka wanta ko. Ko ɗum waɗi. Sigre la fête. La fête. Hein? La fête. La grande, ça c'est tout comme ça, quoi. Min ɗo sikki ɗum free ka. Ene ko free ko quoi? Ah, minen debbo arata ɗo ɓittino. Sikki de. Nene ko gooto. Minen min mara ɓuri. Lan anndi le kadi on ko ɓe heɓata ɓuri. Donc, o wullata hay min ɗo. Merci beaucoup, grand. Mi weltike moƴƴa. Anndi o, ko mo alaa gooto wullata, mais mono mari ko accu an kadi selu. Anndi ko mi ñammaani, selu o. An kadi nero. O nani ko layde ko heɓi de o. Onon ɗo ni mi anndaa ko. Nini yaya ɓe. Konko. Hey. Ina ko ma e fiyo, ko ɗiɗo. Ay, ay, monsieur Kante fiyo. Qu'est-ce que c'est ça, là? Ande, tranquille. Kay, kay, sorti ɗo e waalo. Moƴƴo jeraani. Ko ɗum waɗi? Ko Sarr ini no faala e men yiidu, ko ɗum addi ɗo ko ñaɓɓe. Ko fii honɗun Sarr no faalete yiidugol en? Pour quelle raison? Haalude. Haala feƴƴitugol e on. Eh? Haala de. Wiɗa ɗum ko téléphone no sona way. Allô? Allô, oui. On jaaraama. Oui, ko Madame Thiam. Honɗum? Docteur honto? Honɗum? Honɗum waɗi? Monsieur Sall. Ko honɗum waɗi? Docteur. Ɗum ko honɗum? Ok, a mi yaha jooni sala jooni. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ok, o ɓaami mo fof keɓa. Golle ɗen waɗi, waɗi ko mi neli on kon fow. Bon travail. E jooni min kay jooni sala. Merci. Oui, allô? Ouais, ça va. Oui, ko honno fii mbuɗɗi? Oui, min ni ko honno fii mbuɗɗi? Min na haala bus mi noddiri on quoi. Non, partenaire maɓɓe no darani lan fii mbuɗɗi. Non, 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 so on jonnaa lan mbuɗɗi, mi yahay haa ka mon goy. So on neeɓini addugol mbuuɗi amen ɗin, seedi on lan jogitii mo, mi déposoya mo ka gendarmerie. Non, ɗum ɗo mi fenanta on de waɗi heeña. Kiikiiɗe? Ok, sannara. Ok, sannara, 18h00 lan addu on. Ka base, ka woowi ɗon. ɗum woni sabu walla majji. Sarde sansi kam moƴƴo wonata ɗo. Mi wona ɗiɗi muɗum tan waɗe balɗe. Ko ɗum ɓe watta. Je suis foutue. Je suis foutue à jamais. Min mi heɓata mbuuɗi. Awa, aɗa ɗo moy mo bete ɗen. Ko jam, ko waɗi han? Ari ɗo ɗa ko ari ɗo. Wo ama yiro ni, mi ɗa ama yiro ni. Madame Sall. Madame Sall, ko waɗi? Y a un problème? Bon, allez. Oui. Mi waawataa supportirde mi e nder suudu. Mi waawa Aïcha waɗa ɓiɓɓe am ɓen kadi aussi sabu. Bon, imagine ɓiɓɓe am ɓen kadi ɓe mi heɓi ɓen, ɓe mi yangani ɓen. Ɗum tawata waɗay lan ɓe, tawata on tigi ko fellitani hoore mum, o waɗata ɗum. C'est ça, mi supporte ɗum ɗon e hoore ɗum ɗum fof. Chaque jour ɓeyday woni laaɓi taƴi. Comment, ko honno mi gerdata? Je préfère que ka mi wonayno ton, hara mi yaltaali. Mi wonii ɗoo kadi e kuli ton ɗum mi wonno. Parce que mi préfère no yaltugol arta fii hettugol ɓiɓɓe am ɓen. Mais hannde mi artii e prison wasi mi yaltaali. Parce que mi yi'aali ko. Ko honno gerdirten ɗum? Madame Sarr, c'est que problème ɓoosiɗo ɗo on, an jooni heɓaali solution makko quoi. Comment? Woni mi heɓaali solution makko? Écoute-moi, écoute. C'est le problème, c'est quoi? Koy pay koy ɓe njanɗi hannde. Hin? Jooni ɓe anndaa gooto neene sina Aïcha. A faami? Est-ce que hannde, say woni min mi annonce ani ɓen ko a woni bureau maɓɓe? Ko honno ɗum ɗo wa'ata? Parce que ɗum ɗo no maskani ɓe depuis à l'enfance. Kono min wata annoncirande ɓe ɗum ɗo. No compliqué quoi. Donc, j'aimerais que yen miijito, ɓurten miijitagol, trouver solution. Ndaren no wawata woniroyde tawata dow hara seke na sen haalani ɓe nouvelle on tawa waɓe sokkude ma goɗɗum goo quoi. Parce que regarde ce que ça fait, sen wonani ɓe ɗum ɗon ɗo jooni, ndaar ko waɗoyta kon quoi. Inconvénient mum on teddoyay dey. Teddoyay. Madame Sall, teddoyay. Mi yaltii ɗo. Ɓe raɗike lan ɗo e ley ndiyam. Mi yaltii, mi yehi. Ko honno mi artiri? Ko accident mo ngon artiri mi ɗo. Hannde ñande woo e ñalaatinde problème ɓeydoto woni wonay noon problème e nder problème. Ko honɗum mi waɗi? Ko honɗum mi bonni on? Sa waɗa problème mo gooto ɓen. Toujours ko fii pay koy koy. Allah waɗi. Non. Wara joma on. Vraiment merde. A ƴettino ɓiɗɗo ma on, a yiɗi mo haa a ƴetti ɓiɗɗo ma goo, a inni a okki mo. Modi, tan ɗini giggol ngol ko han ɗon. Ko yiɗata goɗɗo ko haa ƴetta wonki okka mo. Mais min Sa okki mo mbuuɗi no lana. Kala ko okkuɗaa on tigi no lana, mais han sa ƴetti ɓiɗɗo ma a okki goɗɗo. Modi hara yiɗi on. Mais min mi yiɗii mo. Mi yiɗii mo. Kono kanko o añii. Ɗum fof. Hino ko mi faala, Madame Sarr. Mi lanndoo ma fayi. A faala mi addu ɓee ɓiɓɓe. Mi joɗɗina ɓe. Mina ɓe na Aïcha woni biro maɓɓe, ka woni biro maɓɓe. Ɗum faala. Parce que ko kanko ɓe anndini en. Honto problème woni so on haalani ɓe? Ɗum ko problème. Comment? Anndi ɗa reñi amour ko woni ɗon hakkunde maɓɓe. Mais ko kanko, ɓen ɗon woni Ɗa reñi amour ko woni ɗon hakkunde maɓɓe. Bien sûr, oui, mais ko ɓe on ɗon, ko kamɓe woni puusude hoore. Wala, min Ko kamɓe o woni puusude yam. Parce que ɓe heɓoto yam, mi yiɗaa ɓiɓɓe huɗaaɓe. So puusii ɓe yam, ɓe heɓoto. Parce que ɓernde am ndin no wullude fii maɓɓe. Ok, mi faami ɗo. Hay sen pooɗi ɗo haala haa janngo. Ko fii huunde wootere nden. Ko fii ɓiɓɓe ɓen, a faami? Donc, ko en gooto, ko en gooto. An tigi a wi'i, a yiɗaa ɓiɓɓe ma ɓe sonjoo ka. Ɓe sonjotaako si Allah jaɓi. Mais ko ko wonɗaa yi'ude ɗo, mi faaltoya okkan tan. Mi ndaara stratégie moƴƴo no yaarana en ɗum ɗo. Tawata, une fois en dévoilé secret on, na yo tampin ɓe, na yo tampine, na yo tampina. Parce que ɗum ɗo si yaari no miijorɗaa ɗo ni, no hawjirɗaa ɗo ni, no gasa. E sikke dongal ngal ko e hoore woni yandoyde. Parce que une fois ɗum ɗo yaltini no yaltinirde wo, dongal ngal no yande hoore am ɓe no waɓa ɓe nakkana. Depuis combien de temps minen ɗo ɓe anndaa ɗum? Ay ɗum ɗon fof kay no ɗon gaa. Dongal ngal yalti e hoore. Ɗum ɗon So fof kama 10 ans, non, hoore ko mi anndaa. Écoute-moi, écoute. Problème ma, problème posi ɗo, mi trouva solution ma. Mais jonnan tan quelques jours. E ndaara mi yetta, nani si Allah jaɓi. Nani, Madame Sarr. C'est ok. C'est bon. Papa, téléphone. Papa, téléphone, papa, téléphone. Allô? Oui. Mi woni o patient. Min sappike, min sappike. Min alaa yiɗde huunde. Donc, minen ko an ɗo o wawno sappagol. O sabbee lan seeɗa kadi, fiyam. Tanti mi haala, tanti mi haala ko mi ɗum de. Patient tike haa fiyam. Alaa ko ɗum. Tuma joɗɗaraake ko ɗum ko. Min no ɓe. Non, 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 fii Alla tun waɗu ɗum ɗon. S'il te plaît. Fii Alla tun waɗu ɗum ɗon. He, mi naɓay mbuuɗi mon ɗin. Fii Alla he, mi waɗanay on double. Billahi mi waɗay double. S'il te plaît. Fii Alla, fii Alla tun waɗan ɗum. Fii Alla. Allô? E Alla. Ɗum ɗo ɗo fof ko mo gorko waɗi lan. Mbaaren mi yettide mbuuɗi mi naɓi. Ɗum ɗo si ɓe naɓi on, ɗum mi waɗa on. Oh mon Dieu. S'il te plaît, aide-moi. Kono mi ƴetta solution. No yonay ka? Eh, Mariam, accir non. Hewti ma fe. Mariam. Kori jam. Yara, ne, a waɗi golle gollel maa ko? Ma fane en ɗo. Golle on. Enen so. Omo waawa jooɗodaade e ɓiɓɓe am ɓen ɗo. jooɗen tawa golle ko mi Ɓiɓɓe ma? waɗata. Ata meɗen ñaamude, yo ñaamen taw. Si min mina haala, meɗen ɓanni ñaamude. Non, mi alaa ñaamde. Ko mi tawata mbiɗa. Yo ɗo ñaamen taw, ta min min haala wiɗa taw meɗen ñaamude. Ko mi alaa ñaamde, mi Hambo heɓuɗa? An? Hambo heɓuɗa? Mariam. Min. Min. Kono sikku fuy waɗaama ka. Ha? Wala. Papa. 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 Haɗon sikkude ko min honɗon feetiɓe. La conséquence on fof on jettay. Haɗon sikkude ko min honɗon ɗaynude. Gerron men ni. Dugla yaagal o debbo. Bone ma Allah e o debbo. O debbo jahannamaajo. Waɗa ko ko waɗɗa ɗo. Inna yo mi año neene am. Inna ina neene am heɓi lam. Cekayɗa anndi ko annduɗa ko. E dugula. Calme, c'est bon. E dugula. En ba gerantaako. Ko ni wowɗa. Ok, lada ko rayyaami woni. Rayyaami ko sabbe, sabbe. No, o yaami sabbe mi holla mo. Sal. Sabbe mi holla mo. Sal, ko ɗum wala ngal mi jami. Mama. Na innde maa ko won ɗo. Koko falsi. Ina innde maa. Mariam, koko falsifié, s'il te plaît, arrête. Ko kaydi original. Ina an heɓi. Ko innde biro papa woni ɗo. Donc, ina an heɓi ɗo. Papa. Allah waɗi ñaama. Yewtela ko honno ɗum ɗo woni. Hannde laaɓondira e poste. Voilà. Sal, tu n'as rien à dire. Laaɓondira e poste. Sal, tu n'as rien à dire là-bas. Tu n'as rien à dire. Laaɓondira e poste hannde. Sal, arrête. Eh, papa. Papa, jàppuɗo ɓiɗɗo mum heɓuɗo mon kadi. Eh, papa. Ko papa koy waɗi ɗum ɗo. Eh, papa. Papa, histoire on no juuti, histoire on no juuti. Papa, papa, janfoɗon lam. Écoute-moi. Papa, janfoɗon lam. Ok, joni accire. Non, maman, le libre. Joni expliquane mi ñamando. Mi wata joɗade mi jenti. Non, a joɗoto. Non, non, mi jentitako. Expliquane on ɗo. E accu, e Mariam, e. Mariam, accu faamude. Fii on mi janfortoɗon la ɗum. Accu faamude. Fii on. Mariam, joɗo, mi expliquane ma, joɗo. Debbo dugula. A sikka mi annda? Sal. A sikka mi annda? Sal, ka woni. Mais ɓay papa on hini mi jooɗo, mi jooɗo explique non la ko non. Explique ne la. Ok, c'est bon. Jam. Woni ko monsieur Sal. Hi, ko ɗon. Ko ɗon. Kono faalo. Waaw, très bien. Ko Aïcha. Na hombo? Aïcha. Oh. Ko mi arani. Voilà. Ko ɗi jam. Crime o waɗi. Crime. Crime o waɗi. Ok, là, on va essayer de gérer ça ensemble, s'il vous plaît. Non, mais c'est Chérie, crime on. Non, inspecteur, s'il vous plaît, j'aimerais que... Y a pas de problème, mais c'est hewtoy to, mais c'est pas de problème. Ko jooni menen ko men faala, ko yiltito ko an jooni men yaha men tawoya on. Ok, jooni an min makko men yaadoya men tawoya on. Pas de problème, hewtoto. Non, non, non. De quel crime parlez-vous? Non, non, non. Inspecteur, s'il vous plaît, écoutez, écoutez. Attendez d'abord, attendez. Ça. Inspecteur, attendez, s'il vous plaît. Inspecteur, s'il vous plaît, inspecteur. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ari sonjike ko galle. Yakka. Sonjaaki. Ko min sonji. Non, mama, debbo ɓurata ma iɗa muñi. Jombe, si ɗum ɗo min mo habbino. Ye, si tawi no debbo fof waay noon, wawɗa haray noon. Non, enen rewɓe en daɗi yiɗi. Ara no gooti wattano ka dewgal mum. Eh, mama.